Paiken ga AI, AI chiujiu bambo lamga aliu kasia thainai phuilan khe. AI chiubo ramba niu sai artificial intelligence chiujiu English lad niu dinne. Lianglad niu haibo lad tu paramba hanlen sai, Lianglad niu dinne sai, machine maksai computer niu chamai kumjiu kati ngambo, makum ngambo, maksai problem tu solve thiu ngambo. Chamai kumjiu chalad katam tambo tu si ngamlujiu haibo lad din bamme chiujiu situ si ngambo. Chameng tu phuilujiu haikhao meng-e chiujiu din ngambo. Chalad chiulujiu haisi atu din bamme chiubo silujiu sibo ladkeng gu paramba, sibo ladkeng gu answer pi ngambo. Maksai wakhat gu decision lu ngambo. Situ AI chiujiu aliuniu ku-e. Samjiu dinboga, machine khatniu maksai computer khat siniu chamai sungding kiujiu kam ngambo, makum ngambo haisitu AI chiujiu aliuniu ku-e. Maksai artificial intelligence chiujiu aliuniu ku-e. Sai tuhoira AI haisi dede ga thinpiulo chiubo aliu phuilan ni sai, AI haisi thainai aliuniu phone ga Google maksai Chrome chiujiu aliuniu wawa phiubo ga thinpiubo. Siga sidi thinpiu-e. Example dinbo tingga nangniu David chiujiu type thiu-e sai, David chawang lamga ma, David chiubo piu lamga ma, David chiubo Sunday school lamga kati raleng ma chiubo si nangtu detail siga pi sune. Haise predict thiulujiu siga si nangniu Sunday school leng-e maksai David gu Psalm lamga ma chiubo si nangniu sigasu silujiu natu predict thiubo saisuijiu nangniu sigasu phiujiu, achiujiu David lamga si nangniu sisan lubo-e. Maksai nangniu tamtambo personality lamga phiubo tingga, maksai tamtambo haibo hospital se degalo chiujiu phiubo tingga si hospital lamga si natu detail ga dinkhai bine, map thiujiu di pikhai bine. Haichiu sirona makjiu kakibo Siri chiubo, maksai thainai Alexa chiubo. Siri maksai Alexa haisiniu delo sai chakhon tu nkingbo. Chakhon tu nkinglujiu nangniu, "Hey Siri yo, Alexa yo, Ronaldo chiubo piu se saolo" chiubo tingga nangtu chakhon thiujiu sise naladkeng tu nangniu question kakam su silujiu nangtu pijiu paokak khai sune. Dinram makjiu dinlam matingga AI haisiniu chamai doctor sungding kiujiu tuhoira X-ray report kumbo, MRI report kumbo, maksai CT scan haise chamainiu phuibo tingga phuiwang tang kalabo, sitang siwang tang kalabo sidi paliu haisiniu exact report haise pi ngamme. Nang tadmibo nagu report lamga, nagu health lamga nangniu dinne sai, I se agu haichiu bamme, haichiu bamme, agu sugar level chiujiu-e, agu blood pressure chiujiu-e chiu din matingga, nang wangkim wangga cancer leng chances bamme, nang wangkim wangga haibo raleng, haibo marabo sui-e chiubo gu di prediction exact thiujiu pikhai ngamme AI niu. Sirona makjiu thainai aliuniu kadihpiriga phuibo tingga driving ga di thinpiu-e. Example aliuniu phuibo tingga Tesla ga driver niu sibo handle tu thinmakdi gari haisiniu patu haibo bamga tadra chiujiu patu direction pi kamibo tingga sibo AI siniu nangtu majang tadmi sune. Sirona mak tuhoira aikhu India ga ruang tang makhaino Waymo chiubo gadi thainai Google niu thinpiujiu kabambo company haise San Francisco maksai Los Angeles paniu gara tu-e. Nangniu haibo gari Waymo gasu nangniu achiujiu haibo bamga I bamme, atu luralonglo sai gari se pakhen thiujiu wang sune, siga driver bam lakge, nangtu wangjiu pick up thiu sune. Haichiujiu tamtambo haibo AI haisiniu tuhoira maisuang habo ngamkam si kamjiu bamme chiubo sidi haise dinkhai lani-e. Tuhoira aliuniu Bible niu AI lamga de dinlo, maksai Bible ga AI lamga raokhaibo bamma chiubo si aliu phuilan khe. Aliuniu Bible ga kenmui sui kenne sai, Genesis padum 1 gu chalera 26 gasu 28 ga phuisai, chamaina haitu Tingwang niu palun kumjiu damkhai-e chiubo si aliuniu ngao-e. Aliuniu 26 ga phuibo tingga, tuhoira aliuniu chamaina tu damsune, paliura aliu kumrabo-e khatdi aliu lun luirabo-e. Chamaina tu Tingwang haisiniu, ting kadihpiri tu damkhaibo Tingwang siniu aliutu palun kumjiu damkhai kabibo jengsu tuhoira chamaina haise ningtingbi, ningtingbi, ningtingbi khangtu thainara haibo AI haisidi chamainiu kampadjiu bambo-e. Sibo jengsu aliuniu haiga Genesis ga phuibo tingga poina connection se aliuniu chiujiu ngao-e. Sirona makjiu aliuniu phuibo tingga, paniajiu phuilam matingga, chamaina niu dambo charamengtu mathing sijiu bamlo chiudi Bible niu dinne. Aliuniu Psalm 115 gu chaleriang 4 gasu 8 ga phui sai, paliu radung sira chamai benniu Kachia niu rangkang niu dampadbo chara meng ronnang-e chiujiu raokhai bamme. Siniu dinbora yo AI haise chara meng-e chiura din gu makge. Chiudi chamaina niu kasiam padbo wakhat le haidi. Sibo jengsu aliu haibo chamaina niu kasiam padbo haisitu mathing silo chiubo. Haitu thinmao mira bamme. Thainai example din matingga aliu chara tien thiumai sasuiniu dinla matingga nang sermon preaching thiujiu, chara tien thiujiu sermon thiujiu preaching thiubo tingga Tingwang khuga kheng thiu maniu, Tingwang khuga time spend thiu maniu, AI khuga lunglibo lamga kasia dinlo. Lunglibo lamga sermon khat machalo chiubo jipa sermon machalun tu pi sune. Sibo sermon siniu wadaodi lunglibo thiu ngamlu lakge. Palamra Tingwang khugasu nangniu daolubo makge. Nangniu sise kaden lujiu kam gu makge. Sise nangniu AI khugasu kadaobo ningting jengsu sise nangtu thin thin wara di bamme. Sibo jengsu chamaina niu kakambo sibo ramengtu, chamaina niu kambo maniadungtu thinpiu tanua mirabo gasu naliu mathing silo chiubo si aliutu katikhai bamme. James padun 1 gu chalariang 5 gadi aliutu de dinlalo sai, mai khat kumniu ningting tang maksai Tingwang khuga khenglo chiu-e. Paosali makjiu pikhaibo Tingwang khuga khenglo chiusai patu pikhai bine chiude. Kawibo, kamajibo ningting tasi haisira Tingwang khugasu ronna wangsune. AI khugasu ningting ra keng bamme, ningting keng daolu sune. Country lamga, state lamga, nagu arik lamga, tamtambo lamga nangniu maniubo tingga answer pikam sune. Chiudi sisiniu wadaodi kamajibo, kawibo, Tingwang khujiu kawangbo ningting sira makge. Sibo jengsu kawibo kamajibo ningting khoina sai Tingwang khuga nang I mangiu khaira pageng bamme chiubo haise Bible niu nangtu atu katikhai bamme. Haichiujiu aliuniu palum madai ga phuila matingga, Revelation 13 ga phuibo tingga, thiuhu lamga, Satan lamga niu raokhai bamse aliuniu ngao-e. Kasia theologian maidung de dinlo sai, AI haisiniudi maji kamakbo la ngamkamga chamaina tu puikhai lujiu sisiniu thiuhu gu lulungga aliutu Christian maidungtu pui tanuam ra di bamme chiubo di, kasia theologian maidungniu dinkhaibo di bamme. Sibo jengsu nang I thainai mathing sira di pageng bamme chiubo dinkhai ni-e. Aliu Christian gu leader pazan katadbo tuhoi John Lennox niu de dinlo sai, AI haise kawibo ngam ga thinpiu ngamlubo-e. Chiudi haisitu thin tanuang mi mak raleng, kasabo ga thin tanuang misai haise chamaina leng jengsu kasabo, wajiu ga kasabo thiulubo-e chiubo di John Lennox niu dinkhaibo bamme. Sirna makjiu tuhoi tuhoi pazan katadbo Christian leader N.T. Wright niu dinne, technology maksai AI haisiniu chamai suang wadaodi malin makra-e. Palamra chamai haise Tingwang kendi leng Tingwang niu damkhai kami wadaodi haisiniu malin makra-e chiubo sidi paniu dinbo aliuniu ngao-e. Sibo jengsu aliu AI haisitu control thiujiu chamaina niu thinmui makjiu haisiniu chamaina tu thin katad nadi kengjiu bamme chiubo sidi aliu Bible gasudi aliu haichiujiu ngaolu-e. Haichiujiu haibo ladbamdung gasu aliuniu de ngaolo sai, Bible ga chapcha AI chiujiura raokhaibo ra hai-e. Chiudi sibo connection ga Bible verse dung kasiara bamme chiubo sidi naliu khuga verse madai haisiniu chiujiu kenkhai-e. Chiujiu sibo jengsu nang I haisidi chamaina niu kampadbo maniadung chapotdungtu aliu lungchun khai mi makjiu Tingwang tu phiuraijiu, Tingwang khuga maniu khaijiu lungsan ra haise pageng bam siakge chiubo di dinsan khalan ni-e. Sai tuhoira kasia AI niu aliu leng kawibo pikhaibo dedelo sai kawibo dung sai number 1 haisira aliu gu chami pumga mara thiniuboga thinpiubo. Kalu deng kami kumjiu doctor niu singam kalakbo, CT scan gu report kumbo, X-ray gu, MRI gu report kumbo se paliutu haichiujiu detail thiujiu doctor suangdi nkiujiu paliuniu genuine haibora se marabo hai chiubo-e chiubo se detail pikhaijiu doctor dung khabo ngam, chamai ding khabo ngam haise kengjiu kambo aliuniu ngao-e. Aliuniu education tasi ningting ga phuilam matingga, arik kakungbo arik haisidi paliutu AI tu pilujiu haise simple word ga tu katikhailo sai, sisiniu tu simple word ga katikhai bisune. Maksai nangniu si kamakbo Germany gu language chiulo, sise nang paramba si makbo de dinlujiu situ translate thiukhailo chiubo tingga natu AI siniu full translate thiukhai mi sune. Sichiujiu tasi ningting tu pachangjiu majijiu kaphiu maidungra wijiu haibo AI thinpiu lujiu tasi ningting sisanjiu masuang jonna di sijiu kengjiu bamme. Pasumboga phuisai aliu gu chamaina gu lulungga aitu nkhabo safety lengdi kengjiu bamme. Sisiniu delo sai earthquake wang makha masuangga, maksai kathi wang makha masuangga, kathi wang kine chiubo se haitu pao pikhai ngamme AI siniu, prediction pikhai ngamme. Maksai tingthung tingkai kasabo wang kine, maksai duinai kadibo wang kine chiubo haise AI siniu masuangjiu predict thiukhaijiu, chamai gu safety leng jeng sungkha khai ngamme. Pamadai ga phui sai, nang pawan khatga kadihpiri pakhiangna lamga nang sikam ngamme. AI tu nangniu, for example, Nepal gu capital delo sai natu turonsuan Kathmandu-e chiu demi sune. Nepal ga dekambo jat maidung kenglo sai sidi natu haikumbo haikumbo jat bamme, Bhutia mai, Lepcha mai, maksai chiu bamme chiubo si nangtu palon khat gasu sibo gu information si natu pikhai bisune. Chiujiu haibo palam madai haise chiujiu AI gu kawibo lamga dinkhai. Tuhoira AI gu kasabo dung haise delo, cha negative dung delo chiusai, raithubo ga sai, tuhoira machine niu chamai sung malin kamibo se aliu kengjiu ngaojiu bamme. Dara chamai khang 10 changam kam khaise tuhoira chamai khang khat siniu AI gu through gasu changam kam ngam mine. Example din matingga, watheng makjiu i Bangkok katadbo tingga Bangkok ga tuhoi paniu gu hotel ga, chamai khang 10 niu pon rabo plate haise AI gu machine khat siniu pon wangjiu aniutu serve thiu mine. Sai chamai khang 9 gu changam haira AI siniu malin kamibo se aliuniu ngaojiu bamme. Sibo jengsu chamai kengjiu changam hajiu jobless paraleng kengjiu chances bamme. Paniabo ga phuilan nasai AI haisitu train kam mui masai, kakalikbo information haisidi maji-e chiujiu pikhai ngamme. Sibo jengsu kakalikbo information haise maji-e chiujiu spread thiulujiu chamai khuga tathu chara phungwangbo problem ka khungwang radi kengjiu bamme. Sibo jengsu AI paniabo kasabo se haise-e. Pasumbo ga phuisai government maksai company haisiniu chamaitu control thiura ni kengjiu bamme AI thenlujiu. For example, government haisiniu CCTV camera, thainai drone gu through gasu, maksai tamtambo through gasu, nang delam tadkinlo, nang dega tasen chalan khai bamlo, naky khun mase, khang dijiulo, nang dekum mangam kamlo chiuse nangtu, nanggu privacy hajiu nangtu, nanggu detail haise nangtu phiu ngamme, nangtu sikhai ngamrani kengjiu bamme, nangtu government niu control thiu ngamme. Maksai company haisiniu, dekambo marketing ga, dekambo selling haise wilo chiubo silujiu, sise manipulate thiulujiu, maitu control thiulujiu, maitu di sibo, paniu gu marketing leng jengsu thenpiu ngamme. Maksai marketing maidungniu de matingga, paniuniu YouTube channel ga, YouTube channel chamai phui makeng-e, Facebook chamai phui makeng philujiu video kakalikbo agu company haira pazan tadbo company-e chiubo video khailujiu chamaitu manipulate thiulujiu chamainatu control thiuradi kengjiu bamme. Sibo ronna makjiu aliuniu pamadai ga phuilan nasai, maji makbo video, video kakalikbo ameng kum gapjiu video machalujiu chalad kasa kasa dinbo, sibo jengsu mainatu attack thiura ling kengjiu bamme. Sikumbo aitu ngao khalamai suniu, ameng kum gaplujiu video machalujiu, ainiu din kamakbo lad din matuai aliuniu, Donald Trump niu din kamakbo lad bam haise Donald Trump niu din-e chiubo video pabo di kengjiu bamme. Maksai Narendra Modi niu din di makbo Narendra Modi niu din-e chiubo video kapabo. Palamra haibo khiangse AI niu kasiam ngamme. Pamangiu phuibo tingga, AI tu aliuniu malumjiu kamibo tingga, chamainatu sungkiujiu sermon prepare thiubo, maksai ariak kapabo tungdi AI tu depend thiubo, maksai assignment kam gadi student nung masai AI tu malum kalu ka jengsu ariak pa ta kamibo, brain thenpiu ta kamibo tingga, sisiniu, na sone doctor kati kati lujiu AI su doctor pass thiu sai na sone maitu phuibo tingga di phuila. Sa, sikumjiu haisiniu AI tu important pimibo tingga chamaina gu ningting suan kiu maradi kengjiu bamme. Sironna makjiu even na aniu Christianity ga phuibo tingga AI tu important pi kiu lujiu, maksai artificial intelligence tu thainai important pi mi kiu lujiu sermon di sigasu kasiam mibo. Sa, Rapiu ngamkam si situ depend thiu kamibo tingga ra, sisiniu aniu Christianity gadi, Tingwang su dinkiujiu AI tu depend thiu mibo. Sisiniu idol worship, chara meng tu kahumbo kumjiu bamradi kengjiu bamme chiubo si aliuniu haigasu ngaolu-e. Siniu aliu pawan machang, aliu mathing sijiu bamra pageng bamme. Thainai kadihpiri gu technology di chang di khangjiu bam tadi aliu Tingwang tu kasut makjiu, Tingwang tu phiuraijiu, Tingwang tu seek ye first the kingdom of God and His righteousness chiujiu Bible niu din kami kumjiu aliu di Tingwang tu phiusanjiu, Tingwang gu npui tajiu, Tingwang khuga pirai thubo mai thiujiu AI tu haisidi yo, kadihpiri pawan sa sujiu then mak dalo ge, chiudi situ aliu mathing sijiu then raleng pageng bamme chiubo dinkhai lani-e. Kinggiu kamibo mathiu riga Tingwang niu dijiu thoikhaibo thiu misulo, dijiu thonkhai de.